России «Дагестан». Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи апрельла 24 бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Дагъистан Республикала БекӀла къуллукъуни дузахъуси Сергей Меликовли ДАГ коронавирусличи къаршили дяви бузахъуси къалабаси штабла члентачил заседание дураберкӀиб. Балбуцличир гьанналис гьаларра ил штаблизир хӀердирути, ишбархӀилизиб коронавирусличил адамти зягӀипбиркнила агила, вирус тӀинтӀхӀебиахъес дурадуркӀути далдуцлумала, зягӀиптас хӀяжатсигъуна кумек гӀеббиахънила ва республикала халкь вирусличи къаршиси вакцинала бирнила черкадти масъулти пикридарибтири. Балбуцличир хӀердарибти масъултала ургар ватӀанланти Саудовияла ГӀяравиялизи хӀяжли аркьнила масъалаличи, ЧебяхӀси Чедибдеш сархила 76 дус бирнила байрумтала далдуцлуми дурадуркӀнила масъултачира халаси пикри бяхӀчиаибсири. Сергей Меликовли буриб, Дагъистайзиб коронавирусличил адамти зягӀипбиркнила аги барсбикӀули саби ва ил сегъуна-дигара шайчи барсбиэс асубирар или. Гьачамлис коронавирусличил зягӀипбиркутала лугӀи таманни гӀяшбарес нушаб имканбикӀули ахӀен. Гьар бархӀи Дагъистайзиб 40-45 адам вирусличил зягӀипбиркули саби. Ил багьандан сарра нуша иш штабла члентачил базли кӀина цаладиркути ва вирус тӀинтӀхӀебиахъести сагати тяхӀурти пикридирути. Ил масъала таманни арзибсилизи халбарайчи нуша цаладиркехӀе. Илала дурабадра, хӀушабра ашкарли, атхӀебли гӀебшнила манзилтазиб ил изайчил зягӀипбиркутала лугӀира имцӀабикӀули саби ва нушаб ил анцӀбукь хӀисаблизи касили, вяшдикӀес чебиркур, бурибсири Меликовли. Сергей Меликовли илкьяйдали сунела зигаръалара дагьахъур ва буриб, нуни банкетунала заланазир далдуцлуми дурадуркӀахъес ихтияр бедили гӀергъи, илди заланала бегӀтани бахъал адамти бучибти далдуцлуми дурадуркӀес бехӀбихьибтири ва илдани цалабиркути адамтас урехи хӀебиахъести сегъунтилра тяхӀурти дурахӀедеркӀиб или. Эпидемияличи къаршити тяхӀурти чӀумали дузахъахӀеллицун дирехӀе нушани коронавирусла изала тӀашаэс, бурибсири республикала БекӀли. Вирусличи къаршиси вакцина ишбархӀилис 32 655 дагъистанланни саби барахъибси. Ил лугӀи камси саби ва муниципалитетунала бургас ил шайчибси бузери жигарчеббарес гӀягӀнибиркур, викӀи Меликов. Арбякьунси дуслизир нушаб ЧебяхӀси Чедибдеш 75 дус биънила далдуцлуми хӀяжатси тяхӀярли дурадеркӀес имканбакӀибси ахӀенри. Умут леб ишдус вирусличи къаршити тяхӀурти чӀумали пайдаладирули, илди далдуцлуми дурадеркӀес имканбикӀниличи. Илала дурабадра арбякьунси дуслизиб Саудовияла ГӀяравиялизи хӀяжли аркьутала архӀяра бетерхурси ахӀенри. Дигахъира ишдусла архӀяби заманаличир ва адамтас урехи агарли детерхурли, викӀи Меликов. Балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибси вице-премьер Анатолий Карибовлира коронавирус тӀинтӀхӀебиахъес республикала медицинала учреждениебазиб дурабуркӀуси хӀянчиличил цалабикибти тянишбариб. Балбуцла итогуни кайули Сергей Меликовли буриб, коронавирус тӀинтӀхӀебирахъниличи дяхӀчиаибти лерилра далдуцлуми дузахъни даимбарес хӀяжатли биъниличила ва тах-шагьарла цацадехӀ кафебазиб ва банкетунала заланазиб ил зегъа булъни белгибирути ахтардлуми дурадеркӀес хӀяжатли биъниличилара. Балбуцла дазурбазир Сергей Меликовли муниципалитетунала бургас, арадеш мяхӀкамбируси министерствола хӀянчизартас, медицинала учреждениебала руководительтас коронавирус тӀинтӀхӀебирахъниличи хасдирути хъарбаркьуни дедибтири. Илкьяйдали ишдусла хӀяж дурабуркӀнила масъалара хасли пикрибарибсири ва гьести гӀямрула адамтас хӀяжли букьес гьалар вакцинаби дарес чараагарли хӀяжатси биъниличила бурибсири. Апрельла 14-личив Дагъистан Республикала бекӀ Сергей Меликов интернетла вархьси бархбасличил ватӀанлантани чула челукьутачила бурути суалтачи лехӀизурли вирар. Чус Сергей Меликовлизи гьалахили суал бедес дигутас суал вархьести чумал тяхӀяр лер. Илдазибад ца саби WhatsApp-личилра. WhatsApp-личил иш телефонна номер хӀясибли хӀушала суал бархьес дирудая: 8 987 637 0404. Ишди бурхӀназиб республикала правительствола председатель ГӀябдулпатах Амирхановли «Промсвязьбанк» бикӀуси акционертала обществола мерла отделениела директор Зейдулла ГӀусмановличил операционный офислизиб гьунибаъла дураберкӀиб. Гьунибаънила дазурбазиб илдани республикала правительствола «Промсвязьбанкличилти» бархбаслуми ва республикализир виштӀаси ва ургабла бизнес гӀеббурцнила масъулти пикридарибтири. Илди Дагъиста правительствола ва банкла ургарти уржибти бархбаслуми кадизахъесра вягӀдалабиуб. Ишаб бурес чебиркур, «Промсвязьбанк» Россияла оборонала комплексла мурадлуми детурхахъуси бекӀлибиубси банк биъниличила. Ил гьунибаънилизир илкьяйдали бутӀакьяндеш дариб правительствола председательла цаибси заместитель Насрет Гӏямаровлира. Гьунибаъниличир республикала правительствола ва «Промсвязьбанкла» челябкьлала плантачилара гъай ахъдуцибтири. Роспотребнадзорла Дагъиста управлениела заллизиб дураберкӀибси ведомствоби-ургабси совещаниеличир Дагъиста школабала бучӀантази дуцӀрум бамсри ихъахънила масъулти пикридариб. Совещаниела бузерилизир багьудила, арадеш мяхӀкамбируси министерствола вакилтани ва муниципалитетунала бурганира бутӀакьяндеш дариб. 2020-ибил дуслизиб нушала улкализибра, республикализибра COVID-19 бикӀуси пандемия тӀинтӀбиъни сабабли нушани дурхӀнала арадеш мяхӀкамбирнилис хасбарибси кампания дураберкӀибси ахӀенри. Биалра, арбякьунси дуслизибра лагерьтази 95% дурхӀнала кьабулбарести имканти лертири. Ишдуслизир Дагъиста 130 лагерьли школьникуни кьабулбарили бирар. Илди лагерьтазирад 123 лагерьла руководительли чула объектуначиб санитарияла-эпидемиологияла экспертизаби дарахъес гӀярзаби делкӀи сари. Илдазирад ца Къаягентла районнизибси «Надежда» бикӀуси лагерьлис саби гьанналис абхьахъес ихтияр лугуси документ бедибси, рикӀи Роспотребнадзорла Дагъиста управлениела ца отделла начальник Марина Рамазанова. Совещаниеличи бурибсири дахъалгъунти лагерьтазиб капитальный ремонт барес гӀягӀнили биъниличила. Илкьяйдали атхӀерзибси масъалали кавлули саби лагерьтази берк-бержла продуктуни диахънила масъалара. Цалабикибтани ишдус республикала школьникунази ункъли бамсри ахъахъес лерилра шуртӀри акӀахъес гӀягӀнили биъниличила бурибсири ва цакамси заманала гӀергъи гӀуррара цалабикили, хӀердарибти масъулти секьяйдали арзилил багьес чарбухъес вягӀдалабиубтири. Балбуцла ахирличир хасти органтала бургас хӀербируси масъала арзахъес хъарбаркьунира дедибтири. ЧебяхӀси Чедибдеш сархила 96 дус бирнила анцӀбукьличил бархбасахъи, Къизлар шагьарла адамтас бекӀахъудилашал кумекбируси центрла хӀянчизарти ВатӀанна Черяхӏти дургъбала урчӀемал ветеранничи гӀяхӀлад бякьун. Илдани дургъбала ветерантас арцла ва царалра кумек гӀеббаахъибсири. ЦацабехӀ ветеранти хӀербирути хъулразиб ремонтла хӀянчира дурадеркӀибтири. Ил балбуцлизир центрла хӀянчизартачил бутӀакьяндеш дариб жагьилтала организациябала вакилтани, жамигӀятла хӀяракатчибани ва муниципалитетла депутатунанира. Илдала дурабадра ветерантала азбар-гӀяяла умудеш шагьарла школабазиб бучӀути школьникунала хӀерудилиуб бихӀуси саби. Илдигъунти далдуцлуми ца Къизлар шагьарлизирцун ахӀен дурадуркӀути. Дургъбала ветеранти хӀербирути ил районна цархӀилти шимазирра дургъбала ветерантас гьарра шайчибад кумек гӀеббиахъути акцияби гьаман дурадуркӀули дирар. Гьанна нушала ва дурала улкназирти багьахънибачира лехӀдизирая. ИшбархӀи Москвализиб СНГ-лизи ва Евразиялизи кадурхути пачалихъунала онкологунала ва радиологунала 12-ибил съездли сунела бузери бехӀбирхьу. Балбуц СНГ-ла ва Евразияла пачалихъуназир онкологияла ва радиологияла центрти акӀахъубла 25 дус дикнила анцӀбукьлис хасбарибси саби. Ил анцӀбукьличил бархбасахъи, Россияла Президент Владимир Путинни онкологуни ва радиологуни саламтала бируси телеграмма бархьиб. Нуни халаси разидешличил гьанбушес вирус ишбархӀила онкологунани убла тухтуртала наслули онкологиялизир диахъубти сархибдешуни даимдирулицунра ахӀи, давлачердирулира диъниличи. Илдани дебали къиянти масъулти ирзули сари. Ил секӀал белгибиуб арбякьунси дуслизир нушаб COVID-19-личил дяхӀягес чебуркъубхӀели. Илдани ишбархӀилизирра адамтала арадеш мяхӀкамбирули, онкологияла кьялилизир халати сархибдешуни дирахъули сари, бурули саби Владимир Путинна саламтала телеграммализиб. Путинни илкьяйдали академик, онкологияла ва радиологияла ассоциация акӀахъес хьулчикабихьибси тухтур Трапезниковла бузериличилара буриб. Онкологияла излуми сагъдирнилизиб халаси пай лебси саби академик Трапезниковла. Ну дебали разилира илини акӀахъубси ассоциациялизи дахъал улкназибадти тухтурти каберхниличи ва онкология бегӀ гьалаб белгибарибхӀели сагъбарести тяхӀурти лерниличира, бурули саби Владимир Путинна саламтала телеграммализиб. Россияла Президент Владимир Путинни даг Бразилияла Президент Жаир Болсонаручил коронавирус тӀинтӀбикӀнила ва ил вирусличи къаршиси «Спутник V» бикӀуси Россиялизиб дураибси вакцина Бразилиялизи бурхьнила масъулти пикридарибтири. КӀелра пачалихъунала бургани улкни-ургарти экономикала ва вачарла кьялилизирти масъултачилара гъай ахъдуцибтири. Ихтилат телефонна бархбасличил Бразилияла сиптакардешличил бетерхурсири. ИшбархӀи бузерила архӀяличил Москвализи лявкьуси Арменияла премьер-министр Никол Пашинянни даг журналистунази буриб, Арменияла ва Россияла ургарти бархбаслуми мурталра уржибтили кавлан или. Никол Пашинян Россияла Президент Владимир Путинничил гьунивиуси сай ва Кремльли балахъни хӀясибли илдани хӀербируси бекӀлибиубси масъала саби Арменияла ва Азербайджанна ургар дургъби детерхурли гӀергъи Нагорный Карабахлизибси аги гьунчибуршнила чебкадси масъала пикрибарни ва Армениялара Россиялара ургарти союзлати ва дявила техникала кьялилизирти бархбаслумала черкадти вягӀдурти къулбасдарнира. Даг улкала Президент Владимир Путин Россияла мегьла гьундурала генеральный директор Олег Белозёровличил гьуниваиб. Белозёровли Президентлизи улкала мегьла гьундурала кьялилизир арбякьунси дуслизир диахъубти дарсдешлумачила, сархибдешуначила, пандемияла агилизиб чус къиянтачил бяхӀягес чебуркъниличила ва челябкьлала плантачила бурибсири. Россияла Президент Владимир Путинни даг Северла, Сибирьла ва Дальний Востокла мер-мусаличиб хӀербирути камси лугӀила халкьанала кӀиибил форумличи цалабикибти саламтала бариб. Саламтала телеграммализи бурули саби, нушала улкала мер-мусаличир дахъал миллатуни ва гӀядатуни лерни, ил улкала давла ва пахру саби или. Президентли бурули сай, Россиялизиб 200 миллатла халкь хӀербирули биъниличила. Илди миллатуни калахъес ва камси лугӀила халкь гӀеббуцес Россияла бургани хасси проектра бузесаили саби. Дила умут леб, хӀушани дурабуркӀуси ассоциацияла кумекличилра камси миллатла халкьанала гӀядатуни калахъес ва илдала лугӀи имцӀабарести тяхӀурти пикридарес имкан викӀниличи, бурули саби Владимир Путинна саламтала телеграммализиб. Москвали Пакистаннис Россиялизибад тӀабигӀятла газ бархьес ибси пикри гьалабихьили саби. Бара гьалабван «Газпром», «Роснефть» ва «Новотек» компаниябани Пакистаннизи тӀабигӀятла газ бурхьнила масъала нуни Пакиста дурала къуллукъунала министр Шах Кьурейшличил гьуниваибхӀели пикрибарибсири ва илгъуна вягӀда бихьни кӀелра пачалихълис пайдаласи сабри, буриб даг Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавровли. Министрли буриб, Шах Кьурейшличил сунени улкни-ургарти царалти масъултира пикридарниличила, илди-ургаб «Север-Юг» бикӀуси газла провод кабирхьнила чебкадси проектра или. Гьанна коронавирусличила баянти. Ардякьунти дуги-хӀерила бухӀнаб Россиялизиб коронавирусличил зягӀипти 8200 адам белгибарили саби. Москвализиб вирусличил 1598 адам зягӀипбикили саби. Коронавирусличи бегӀла бахъал адамти зягӀипбиркули саби Москвализиб, Москвала областьлизиб ва Санкт-Петербурглизиб. Ардякьунти дуги-хӀерила бухӀнаб Россиялизиб вируслизибад 346 адам бебкӀиб ва 9445 адам сагъбиубли больницабазибад дураиб. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи.